ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra. Bubagra. Tipra Motha. Tipra Motha. Bubagra ki. Bubagra ki. Nobogata Terjanai swagotom. Swagotom, swagotom. Nobogata Terjanai swagotom. Swagotom, swagotom. Nobogata Terjanai swagotom. Swagotom, swagotom. BJP hatao. BJP hatao. BJP hatao. Hatao. Bubagra ki. Bubagra ki. YTF ki. YTF ki. O tini nongni o jaga joining program khaimani bo thai wngkha tai bwswk family tai bwswk voter rok bo jaga ni yakarwi nong oro tini o Tipra Mothani banner rom paikha. Acha, tini media takhuk chwngno belai kheno hambai. Ano oro kok thaisa thainwi sanani sujok rwmani bagwi. Chwng tini obo hwnkhe Phol Bagan hinjago, Jidol. Hwnkhe chwng tini o jaga mankha BJP ni 20 family. Hwnkhe CPIM ni mankha chwng oro aat family, total mankha chwng o jaga 28 family ni mankha. Hwnkhe oro 100 voter. Hwnkhe aboni bagwino tini CPM ni phainai tei BJP yakarwi phainai chini bubagrani banner rom phainai rokno belai kha, belai kheno hambai ma yapharo. Tamni hinba chwngno je bubagra thansa hinwi lama phunuk tongmani, a lama o borok bebakno tini chini YTF, TWF, Tipra Motha tei Central ni bo tongo. Chwng obo bebakno yak thansa khlaiwino chwng borokno tini oro joining khlai rinani tabuk thangwi tongo. Hwnkhe aboni bagwino joining khlainai tini je takhuk tei bukhuk song Hindustani bai tei Hindustani buin tei chini Debbarma bukung bara rok borokno bo belai kheno hambai ma rwo. Obo hai khlaino chwng teibo kwrwng kwrwng jagao chwng joining khai rinai, abo bo chwng khobor manjak tongo bwskang Bidhan Sabha chini Bamotia o. Hwnkhe abo hai kheno chwng teibo bwskang agugwi thanglainai. Abo hai khlaino chwng je tabuk bwskango bubagrani je o election bwskango chwng jotono sai mano, o election o chwng jeskhe phano bubagrano chwng jotono chwng thansa tongwi chwng joyjukto khainai. O asa narwgwi chwng tini okhojak. Bo block lai abo? Obo Bamotia. Tini chwng o jagao chini Hindustani bai tei chini bukung bara rok tongo, borokno bo chwng obo hai kheno bubagrani je hamjakmani kha kuar bai tini bosor bosor dore chwng aswk bosor aswk party khailai phaikha, kintu ADC ni theke kuno dino obo hai khlaiwi general area o kuno dino bakjak yakho. Tini bubagra phaiwi kha kuar ni bagwi obo hai khe chwngno jaga jaga thangwi kwrwi borok rokno chwng chukya borok rokno chukya poribar rokno obo hai khlaino komol bakdi tei gunda rok bakdi hinwi je chwngno rohormani chwng kisu baknai tini je chwng chuksak je mansak chwng baklainai tei bwskang chini bwskang salobo obo hai khlaino chwng bubagra joyjukto wngkha to abo to tei kono sanani no kwrwi abo omo kuno omtwi hinwi sima kwrwi aphuru chwng tei bono manai. Aboni bagwino chwng je tini manmani chwng kisa obo borokno bagwi kwlangnai. Sinimung kisa. Ang 3 nong Bamutia ni TWF President Jorna Debbarma. Nwng to tini kaisa chini Gopal Sapta Community 3 nong Bamutia ni wngwi nwng to field o guri kha kheno. Field o guri mani boba hai rok ma tong lukurokno boba hai kok rok kwchar norok. Belai belai hambai chini media friends no. To tini chwng o jaga o kaisa joining program bo khlaikha. Tai moni swkang chwng last 7 days romwi nai chwng chini Bamutia joto jaga no motamuti almost 50% chwng guri kha. Chwng 50% guri naimani kwbangma jaga no chwng development wngjakya bo nukha. Tai kwbangma borok khadujak tabukni je bortoman sorkarni samung rokno twi nai. Hwnkhe borok bebakno bwskango 2023 o hwnkhe bokno jobab rwnani bagwi uansuk laijak. Chwng je nogo nogo thangwi nai je malaimani borokni hwnkhe chini bagwi nai positive no message chwng positive vibe manjak. Hwnkhe chwng bwskango teibo joining program kotor kotor joining program khainai. Tai bwskango chini TCF, Tripura Citizens Federation, amoni through teibo chini kwbangma Bangali ongsoni chini bai rok chwng bai baksa joining wngwi tongo. bwskango, hwnkhe bongno bo chwng lamsoknai. Tai tini jara joining program khainai o jaga chwng mankha, mo hwnkhe Bhagwan, Ganesh Chaudhary Para, abo Bamatia, 3 nong Bamatia ni under o kwlaio, Lokhilunga Gram Panchayat ni under o. Hwnkhe o jaga o chwng mankha tini 20 poribar BJP ni theke, tai 8 poribar, abo hwnkhe CPM ni theke. Total 100 voter chini Tipra Motha ni bana romphaikha, bongno belai belai khe phai kaham janogo. Tai bwskango chwng omo hai khe teibo kaham kaham khe chini program rok khlainai. Tai chini jotoni ongso, tabuk chini sudu Tiprasa ongso ya, Adibasi ongso simi boya, joto Manipuri, Tiprasa, Bangali, jotoni no development ni bagwi no chwng samung khainai chini Bamatia, 3 number Bamatia o. Karon joto borokno development wngya, o 5 bosor romwi chwng nukjak, development keboni wngya, chwng development naio, chwng joto ongsoni borokno chwng development khlainani samungno chwng pirwi tongo. Ani sinimung kisa. Ani sinimung hwnkhe ang 3 nong Bamatia Block President, YTF ni Bikash Debbarma. Thank you. তো কয়দিন ধরে এই 3 নং বামুটিয়াতে ফিল্ডে আসলাম, কইছিল এই 3 নং বামুটিয়া ব্লকে কেমন পাইছে, কেমন তরফ ওখান তো মানে মোটামুটি বুবাগ্রার তরফ থেকে, আপনার তরফ থেকে, আপনার পার্টির তরফ থেকে কেমন লাগে, কেমন চলতেছে এখন ভিজিটে? প্রথমে আমি আমার মিডিয়া ভাইদেরকে আমার দলের পক্ষ থেকে, আমি এই 3 নং বামুটিয়াতে আজকে প্রায় 7 দিন ধরে এই 3 নং বামুটিয়াতে আমি যে ডোর টু ডোর বা বাড়ি বাড়ি যে প্রচার, সেই প্রচারে আমি যারা হিন্দুস্তানি ভাই, যারা বেঙ্গলি ভাই, তাদের বাড়িতে আমি যাই। আমার সাথে টিডাব্লিউএফ এর প্রেসিডেন্ট, ওয়াইটিএফ এর প্রেসিডেন্ট বিকাশ ভাই, টিডাব্লিউএফ প্রেসিডেন্ট ঝর্ণা ম্যাডাম, ওনারা আমার সাথে, এবং যারা ওয়াইটিএফ আমার ওয়ার্কার, তারা আমাদের সাথে ডোর টু ডোর যখন যাই আমরা, তাদের একটাই কথা, তাদের কথা হলো যে 3 নং বামুটিয়াতে আমরা যে বিজেপি 5 বছর যে জুমলাবাজি, সেই জুমলাবাজি থেকে আমাদেরকে রক্ষা দিতে পারবে একমাত্র মহারাজার নেতৃত্বে। তাই মহারাজার যে নেতৃত্বে আমরা যাতে নতুন সরকার গড়তে পারি, সেদিকে সবার আশা। মহারাজ যাতে এই 3 নং বামুটিয়াতে আমাদের যে 3 নং বামুটিয়া যে জনগণ, তাদেরকে মুক্তি দিতে পারবে মহারাজ, সেদিকে জনগণরা মহারাজের দিকে আশা করছে। আজকে দিনে যে জয়েন যে করছিল, এর পরের দিনে আবার কেমন লাগে? এখানে কেমন ওখানটা জয়েনেতে আর প্রোগ্রাম হবে না কিভাবে? আমরা টিসিএফ ফেডারেশন যে একটা সংগঠন মহারাজের যে নেতৃত্বে পরিচালিত হয়েছে, আমাদের পৌষ সংক্রান্তি মেলার কারণে, নাহলে আমাদের যে এখানে যারা বেঙ্গলি ভাই, যারা আমাদের বাঙালি ভাইরা, তারা যারা মণিপুরি ভাইরা, তারাও এখানে এই 2-4 দিনের ভিতরে তারা মোটামুটি আমাদের সাথে 50 ফ্যামিলির মতো যোগদান করার কথা। তাদের সাথে আমাদের যোগাযোগ হয়েছে, তারা আমাদের সাথেও যোগাযোগ করেছে। তাদেরকে আমরা যে দলের থেকে অনেক অনেক ধন্যবাদ, যারা আমাদের দলে আছে। আজকে যারা নবাগতরা আমাদের এসেছেন, আমি ওনাদেরকে আমার আন্তরিক ভালোবাসা, যে আমাদের মহারাজের দলে এসেছেন, ওনাকে আমাদের অনেক অনেক ধন্যবাদ। আপনি এই 3 নং বামুটিয়া ফিল্ডে আর কতদিন থাকবো? আমি 3 নং বামুটিয়া ফিল্ডে আমি যতদিন ইলেকশন না হওয়া অবধি, কাউন্টিং যে পর্যন্ত, ততদিন আমি 3 নং বামুটিয়া বিধানসভাতে আমি প্রত্যেক বাড়িতে ডোর to door camping করব। Thank you.